بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. Suratul Fath. O wari ken ɲa tafsirin joppa. A ken xa yinme ni Madina sura ɲa. Muawiyata a rege bakka a ken ŋa bun Qarwa. A ken ti da faren mugu sallallahu alayhi wa sallam, walla ma Muawiyata bun Qurra. Bun Qurra, a ken ɲa ti da faren mugu Abdullahi bun Mughaffal mugu. Abdullahi bun Mughaffal ke watini. Alla faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, Abdullahi bun Mughaffal, a ken ɲa ti Muawiya ke da. Alla faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, a da xaranŋe ɲa Makka raqen ŋa sessine, i terenten ŋa katti Makka, ti faren da ke sora kundu xara sallallahu alayhi wa sallam, na toxo i setu hon kamma. Ken bire, sahaba ke ta da sagandinde ɲa sora ke, Muawiya ke ti, i ga maxa ɲi, i ga a xonini, i ga na ti na sora ke xara, jaman ga rini ko ma me i kamma, a ta ga da xari da xaran moxo be de, ti ɲi ken xaran moxo sira na ga da ŋani xa na terinka. Ken cabu da ŋani, ke digame, a do ke digame tana, i su ko manten ŋa digamunu meni kamma, Allahu subhanahu wa ta'ala ga da laga wasande be ɲa faren da ŋani sallallahu alayhi wa sallama, kan laga wasande, Makka raga wasande ɲani. Alla xay faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam. Kota ɲogo, a soxunten ŋa xenxondi, a da wari xenxon noxondi, nanti i ro Makka, i di kappalle mugu. Nan daga yorinde ɲa Alla kake, a da wari i ga rono Makka, i do kanne maro, i do joti maro, i haqqila taxunto ɲa Makka di. Kanne do joti su mi kita i ronten ŋa. A ti da wari, ku yike noxondi, i yogonu in kollon ci into, i yogonu in kollon kasunto, i kappalle mugu ko ken ga ɲaana hijju do umra kuren kama mo. A da ke a wari xenxon noxondi. Na to a ga xenxon. Alla faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, a da ke kuyi wari kancine, a ga da ke wari sine be, taɲa Zulqada ɲani, Zulqada, a ɲa ken xaso ɲa di, ken bire, faren ga da ken wari sallallahu alayhi wa sallam, o ga tini naxan xaso. A ɲa mpale na kuyi ke wari, ken sine a gille Makka nan daga Madina, ken pa sina tumundi ɲa. A di moxon cirondi, na haren xeyi, ho ga Madina, silaminu na koni da, ho binu ga kupu ŋa na kun xa tuwaxu la di na koni da, nanti su ni moxon cirondi, i n daga Makka, i n daga umra ndebe. Ken sini. Faren ga da ken ɲa sallallahu alayhi wa sallam, a da xanu jama ke nan gobo, ku benu ga hari kupu ŋa Arabu i su na li, silaminu ɲegeni, i su n daga. Xa amma kupu ranko ku, i yogonu lele, i kun daga faren kita kille ɲa di sallallahu alayhi wa sallam. Xa yogonu no kun ma daga li, digamen ga ri ɲa kun xibarini sura ke noxon di Alla ga na tuni. Faren daga, a daga halle, a tinto halle, a ga kiɲa Dhul Hulayfa, Madina ko ŋa na mun kun mutun noxu be, ken da ɲi, i da i hadiyanu moxon cirondi, na na mun mutu. I ga ra na mun mutu i daga. I kiɲa halle Hudaybiya, a do Makka nta lato. Dingira ɲani a ga Makka do Dhul Hulayfa naxa, a do Makka nta lato. I kiɲa hallen no ŋa biranbe, faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, a da ɲi xibaren kiɲa Makkanko ŋa, Makkanko nda haren liti katti faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, nanti a maxa ro Makka, a maxa kiɲa Makka. Ken bire faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, a da Uthman ibn Affan, a da ken xeyi, an daga katti Makkanko ŋa, a na silamaxun koni i da, suramidu gan xawa na silamaxun ŋutu, a na silamaxun ko kunda. Xa Makka i manka xoro ku benu haju ganta silamaxun ŋa, a na koni da, nanti i ke giriyan nalli Makka i ga rono, i mari gajange xanne maxa, i mari burundinde xanne maxa, Iri ya i wa mulla na li i kaman kan zura a ga Alkaaba. Na umra na. Iri ke ya ga na me. Uthman, a daga na ke kiɲandiya. A da ɲi kunda hara hari hay faren ŋa sallallahu alaihi wasallam. Faren da ken cagandi katti nan tan daga na bangandi da, i miri gajaŋe, faren da i me be ra ken ko ken pare da. Ken daga na koni da, i maxa ken fare hay jamba ya ɲa deberniya i masare. I da hillandi riti, na sikkandi riti, na naxatandi liti, na karagandi liti. Haru karagi, siran noxondi nanti da ken ɲa ti katti faren ŋa sallallahu alaihi wasallam. Hara karagandi ken ɲa Suhaylu bun Amr. A ken ɲa do faren na solo mun deberi sallallahu alaihi wasallam. Ken bire, ken da faren na Uthman wara daga na no ŋa. Uthman daga halle no ŋa, faren ga daga ti kebe daga ken koni da, i ta dangani tagara kebe ko i kunda mugu xa i kunta ken lagana. An cage katti faren ŋa, i kunti an cagiya, a na maxa ro Makka. A yille sanqini na li koni faren da ŋa ni sallallahu alaihi wasallam, nan tagara Uthmana be kay katta Qurayshinu ŋa Makka, Qurayshinu kura Uthman i da kari. Boy Uthman wucci, a ma sage katti faren ŋa sallallahu alaihi wasallam. Ti da kari. Ken ga ɲa biranbe, faren ga i tebe wure sallallahu alaihi wasallam, a di kitten boy. A ti silaminun da, gelli sere be gi i xoballen maxu, an da sabatin nanti Uthman Makkan kunda kariya, ken di i warono Makka. I meni geri ti gajaŋe de, xa i warono Makka. I rono kan xanne maxa, i nta bakka ken di mina Uthmana tammontu ga Makkan kundi. Ko be gi xoballen maxunu, an ni xoballen maxunu, an ta wuru. An ta kanna. An ga sabatini gajaŋe ndi di batinŋa, ma Alla ga nda moxo be ɲaxa dangani. Ken biren ŋa faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, a kappalle moku ti sukku humantelle a xoballen maxu. I riwaya ɲogunu wa konno ti ma ganta sara bane, ken sara bane xibaren ŋa ri koni kitabe sura ken won Alla ga na. Xa ganta i sukku humantenda faren xoballen maxu sallallahu alaihi wasallam. Amma Quraysinu i haruku, i ga gobo katti faren ŋa, hara legere be ga ri ken ni Suhaylu bun Amr, a ken ɲa ni. A ri halle katti faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, ti faren ŋa ti gelli a ga kiɲe Hudaybiya, a ɲogome ke ga xuru hunno ŋa, i da ɲogome ke konko, na konko, na konko, a ma duŋe gilli nan dangi. Faren ti sallallahu alaihi wasallam, ke be ga ra turen cagandi ken ɲa nda a kaba na lo Makka. Ken bire, ture dunkonu ga ti wa telle Alkaba guruja, Allah subhanahu wa ta'ala ga di sagandi ti kebe, a ti ken ɲa ndi ga ɲogome ke kaba na tallo Makka a ra nta ro. Ken bire a ti nan taxu. A ti Makkanko ku do hi su ga na ri katti i ke lenki. Hi ke Alla horoman farasande gante di i wa duŋene ti hi ke. Faren da ke ki kappalle muku da sallallahu alaihi wasallam. Ken bire Suhaylu bun Amr a kelli. A ga ri, a ri halle katti faren ŋa a da Makkankon di ga muku faren da ŋa ni sallallahu alaihi wasallam. Faren xa ga ri i me be kamma faren da koni a da. A ti ayi. Ti Makkankon ti a na maxa ro Makka, xa ganta i wa mulla i da na gemu xannu yugunu saha me naxa, i na kunca batindi me naxa, i do faren ŋa sallallahu alaihi wasallam. Gella ga ra ken ko a bange faren da ŋa, Alla wa xeeri ɲa ɲaana i xibari ke di hari ga ma ro Makka, sallallahu alaihi wasallam. Kun gemu xannu, Suhaylu i da kunca handen joppa. Faren ŋa a ke ɲimme heti sahandana ŋa sallallahu alaihi wasallam. Ali ibn Abi Talib ken ŋa sahanden to a ra wa sahandini, a da ken xiri kudo ken na xibare ke saha. Aha. Faren ti Ali na joppa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suhaylu bun Amr a ti ayi. A ti bismillahir Rahmanir Rahim be ga da ko i kunta ke xala. Ar-Rahmani i nta tu, Ar-Rahim i kunta ken tu. A na saha bismika Allahumma i na ke ya tu, i dum ke ya yi, i sahanun di, i la taranu i na kuwa sahana, a na ke ya saha. Ali ti faren ga da ke be koni ne na ke ɲa sahana sallallahu alaihi wasallam. Faren ti Ali na bismillahir Rahmanir Rahim buluga, a na saha bismika Allahumma. Boyne faren da Allah i dunya wutu, a ti i ga ri ti fo boy i wa duŋene. Allah soxinden ga nta di. Boyne faren maxa a ken ŋa tu Allah da tu indey na famu ndey, i ga ri ti fo boy xeeri ŋa di faren da. Ken bire, Ali da saha bismika Allahumma. A da ke saha. Ken ca hande halle, faren ti Ali na saha, ke hay ho ɲa yi. Allah fare Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ga da kite ɲa ti ke be yi, i do Makka Quraysinu me naxa. Suhayl ibn Amr, a ti faren da ŋa ni sallallahu alaihi wasallam, O ga n duŋe ti an faraxu ŋa, o nta n cagandini tantarni Alkaaba. O ma duŋe ti an faraxu ke yi, ke ɲa no ga tan nan cagi. A ta maxa ken saha. A ta na saha Muhammadu bun Abdillah, a ti kunna ke ɲa tu, a ta na ke ɲa saha. Ali, a diminna gadi, faren ti Ali na buluga sallallahu alaihi wasallam, a na saha Muhammadu bun Abdillah. A ti Allah wa tu ken Allah faren ɲa. Sere benu ga tonŋundi ti ke gilli silaaminu no, ku ŋa tonŋundi ti ke Alla faaren ɲa. Ken bire kun na karinde ken ta hari bare bono ni ken ŋa. Ali da saha. Ken bire ke ta gemme ŋa ɲaana himinu benu kamma, hari ku ɲa koni. Hi hana ni kanxa nanti sere wo sere ga na lehi kappa Makkanko ku wa yi ni dema. A di ga ɲaana baane. Sere be ga na Makkanko ŋaja, a wa ga nda ken kamma ŋaja, a ga na ken kamma ŋaja, a wa ga nda Makkanko ŋaja, ken kamma na ken deberi. An na Quraysi ganke yo, an peti Quraysi ganke yo, a wa gemme an na deberi. Sere ga be ga na lehi nan ke hi faaren xa yi sallallahu alaihi wasallam ken moxo di, ta wa gemme ken kamma na ken deberi, ken kamma ŋa hete Quraysi ganke. Tagane Quraysi ganke ɲa yi, an ta daga na faaren na ken kamma n xalle laga. Amma ɲengen ta Umar ke kite noxon di kondo, faaren ti Ali na saha sallallahu alaihi wasallam. Ali na ke saha. Ho tara ni kanne xa i ga gemu kebe di. Nanti, gelli sere be ga na giri Makka, nan daga Madina. Nanti ke daga kahu faaren ŋa, i daga silaamaxu, i ro faaren diinan di sallallahu alaihi wasallam. A kaman pilun ŋa sere be maxa Makka, ken kaman ma duŋe a da, faaren na ken kaman cagandi kati Makkanko ŋa. Xa gelli sere be ga na giri Madina, silaaminu ni nanti sage kati kahiraxu ŋa na li Makka, Makkanko nta ken cagandi kati faaren ŋa sallallahu alaihi wasallam. Faaren ti duŋe te a ti Ali na saha. Ali na saha. I gemu xanne ɲogoni kan xa yi xadi. Nanti, i na gajaŋen cigindi me naxa, i kunta faaren gajaŋa, faaren ti kun gajaŋa sino 10. Gajaŋen ta ɲaana i do bana be naxa, i na me wara. Sino 10 noxon di. Faaren ti Ali na ke xa saha sallallahu alaihi wasallam, Ali da saha. Gemu xanne ɲogoni kan xa yi xadi ke halle. Nanti faaren nan cage, a na maxa ro Makka, a ke sine di, a ga ti wari umura deberi, a maxa umura ke deberi, an cage, an daga Madina. Alla ga na sina kurumban koyoyi, a na ri Makka, a na ri umura deberi, a na ri umura ke tuka. Faaren duŋe ti ke yi, sallallahu alaihi wasallam, ko an cehe. Ta ga na ri umura ke deberi sinarinte ni na li a tuga, a na maxa yada sere baane su kamma, a maxa yada qabila su kamma, o da bakken naxa Makka. Faaren duŋe ti ku su wa sallallahu alaihi wasallam. I da ku saha me naxa. Ku sehe halle gemme ɲa ku wa kamma. Gemme ŋa ɲa ku kamma sasa. Ken di, umuran paga ɲeme a yere ŋa, i halle ga kebe, umuran kitendi. I hin kollo ɲa sine, nan bugu namundi, hadiyanu benu gi maxa, i na hadiyanu ku ba. Gelle kursi xallu ɲa gani i ne kursi. Umura a hay ɲemene yere ɲa. Faare sallallahu alaihi wasallam, a da mori kapalle muku maxa i na ke ya deberi, ke xoti kamma i ma duŋe. Xanne ta sikko a ga konni dangani ti ma duŋe. Faare ŋa a ro a bogu, ta ro a bogu, a ro a bogu. A do Ummu Salama daga di batten ŋa a kagu ɲaxarundi ken ta yi, a ro Ummu Salama kamma. A ti le semi, a ti manni, a ti kapalle mo ma de mu kutana, abada xallen ke i di kuta. A ti dan kuta meni xay, i ti ni n kollonci, i na hadiyanun baro, i nan cage kati Madina, a ti ma duŋe. Ken biren Ummu Salama ga da faare ŋa ra kille di sallallahu alaihi wasallam, a ti faare maxa ho ho ko bogu sella ŋa, an na sinda nan kiri, an ɲin kolla siyana, an ɲin kollanci. An ɲin kolla siyana ke, an ɲin kollanci, an na hadiyan baro, an na taxanni hay i ga hibe deberini. Ummu Salama, a ga da ke wara i be ko faaren bogu sallallahu alaihi wasallam, a da sinda nan kiri tani n kollanci. Ni hadiyan baro. Hadiya be ga ɲa maxa na kota ŋa, a do jamanda ga daga tawatin tono 70 ɲogoni. Ken bire, i ga da faaren ŋori, faaren ga da ken deberi sallallahu alaihi wasallam ti tinto na me jogi, me n kollonci yan xanne maxa. Karama i ga me n kollonci. A do na hadiyanun baro. Ken bire, Umar ibn al-Khattab, a di i me gebe sahabanun di, ti kun minu daga kati faaren ŋa sallallahu alaihi wasallam. Ti yala o ga dina kebe kamma, a yene tonŋu ŋa ma yene gare ŋa, faaren ti a yene tonŋu ŋa. Ti kahiru ŋa kebe kamma, ke ɲa hiti gare ŋa, ba ti o ta yene gare ŋa. A ti manni an ga duŋene na ho maxa yanqante lagay kun na ho kallanke mutu, ke gemme, ke maxa gemme noxon di. Manni an ga duŋene. Yala Alla ma ko yanga ba nanti an ga rono Makka. An da wori, an da an kappalle ŋollo mbakka, i n kollon ci, i n to di, i n kollon xisinto a ti, walla an da koyiya. A ti manne an ga sagene, a ti Alla be ga da koyiya, a wiri tini i warono. I n kolla sinte be ga da koyi, a ga da koyiya ken ko ken wondi, a wa koyiniya. I n kolla xisinto be ga da koyiya, a wa koyiniya. A ti a ga nta irigi ya hiti. Irigi ga ɲi, Quraysinu lanti ke sagandin i ranti kabana. Boyini faren ga da kuyi ke wori sine be sallallahu alaihi wasallam, a ken da simma ken sine yimme ni, a xusanta telengo Makka, i na to tele golle ke deberi. Janka ken sine hiti, a ma kini. Ken bire, a da ke a jaabi Umar wa. Umar giri faren ga na daga kati Abubakar ya, a butunte, na daga moxo ke ko Abubakar ya. Abubakar ti Umaru da, fare ke be kaman ga da a koyi nanti i da rondi Makka, a wa rondi Makka Umaru, xallo waxati ɲa ma kiɲe. Fare ke, a kaman ta la walla a wa dema. Xa ga nta, an ga da wara ga dungati sage ŋa, a da ho to bakka Alla noxu ŋa, o ku gam kebe to Alla bakka Alla noxu ŋa. Umaru, kelle xe, a da Abubakar da ke digame ha musiri, fare ŋa da digaminu kida sallallahu alaihi wasallam, a dungete, ta daga kati fare ŋa sallallahu alaihi wasallam, nan ta ga da kebe ko hinne ke ɲa. I da hike wara kondunŋa. I sage, i sagante ŋa, katta Madina, Alla da ke sora yanqandi faren kamma sallallahu alaihi wasallam. Faren da sora ke xara, sahabanu ku da mugu. Dimma be, a ga da sora ke xara, i ga da mugu, sahabanu ku i ɲaxali, i sewo, i da minitu, i da to janka Alla ɲamari xalle gaye, a do faren ɲamari xalle gaye, xeeri xoore, xoore, xoore ɲaŋeti. Faren ga dungeti ke hibe kundo sallallahu alaihi wasallam, i ga sage, a digi kunŋa, xa janka jemundo xeeri ngebe gebe ɲa haydi. Ken bire sina kurumba ŋa, faren daga umura ke tuga. A ga daga umura ke tuga, bito sikki, walla ma bito naxati, a da ken golle ɲa Makka. Xa ga nta Makkanko immenu, ko benu geni, xonne ko xoore ŋa, ko benu yogonu yonkindi, kun bogu Makka, nan daga Makka honkara ŋa, ti maxa faren di kapalle ma korono Makka. Kullanti hayi. Amma ko benu ga toxo Makka, kunda faren ni kapalle muku wori jama be ga ro faren batte ŋa sallallahu alaihi wasallam, a ga daga umura ke tuga. I kaba ko siri. A gumira kenga siri. Janka, i kun maxa jemu ɲa ga ni kun maxa ti faren ŋa, i ga da xata Madina ko ga da jemu ke kita. Ko yini faren ŋa telle sina hana ke be ga da sagandi sallallahu alaihi wasallam, a do 1400 hadamaren daga. Di batte ŋa. Yogonu ti 1500. Yogonu ti 1300, xa ti 1400 ke ɲa na naxani ndi to na ke ɲa wutu. Ken bire xa ga nta taga telle umura ke tuga, a do jama be ga daga, ken nan gobonta kinga. Bara xori wi naxa. A bange Makkan kunda, faren ŋa le halen ŋa ni kebe keta sallallahu alaihi wasallam, i kullanta xa dangani. Gelli ken kota ŋa. Sado Makka ra ko, wasa Makka ra ŋa se kota ŋa kine. Ken bire, ti Alla da sora ke yanqandi faren kamma sallallahu alaihi wasallam, na Makka ra wase ke na xibaren koni a danŋa, na hatan panci a da. Sora ke hakene ke ɲa. Ken bire, o wa digame ke sigindini yere ke ta, o na ro sora ke noxondi, o da ku digamu benu ko, ku digamu a bo barakatu ŋa kitene sora ke noxondi Alla ga na. Ken cagu da sora ɲin kollanŋa, Allahu subhanahu wa ta'ala dali Alla kallanka, "Inna fatahna lak." Muhammadu, i ke Alla da laxa wase ɲa an danŋa, fathan mubina, laxa wase, laxa wase ke be a bangante geni. A na do kan laxa wase, Makka raxa wase. Kendi, soron kutun da Makka raxa wase ŋori, Makka raxen ga wase kota ke be ya, xa faren di sahabanun ŋa, Alla ga dungene.